Bon, alors, c'est pour une chanson pour faire suite à celle que vient de chanter Evelyne et qui a un rapport direct avec ce qu'on appelle l'identité nationale. Alors, c'est une chanson que je n'ai pas apprise par cœur, je vais la lire parce que j'aimerais bien qu'elle ne soit pas longtemps d'actualité. J'ai même pas fait la musique, j'ai les paroles. J'ai téléphoné à mon copain Georges Moustaki, il dit Georges, voilà, j'ai fait un truc sur l'identité nationale, est-ce que je peux te piquer la musique du Métèque? Il dit oh, tu me piques ce que tu veux. Tu fais ce que tu veux, mais tu m'envoies le texte. Alors, je lui ai envoyé le texte, il dit ouais, vas-y, hop. Donc il m'a donné le feu vert. Donc dédié à Georges Moustaki, évidemment, à tous les Français et à toutes les Françaises. Identité nationale. Attention, attention, hein, je précise, je ne suis pas imitateur, hein, je suis artiste. C'est une vacherie en passant, ça fait. Alors on y va, Arnaud, tu me lances. Jugeant que la plupart des Français étaient moins fiers d'être Français qu'ils l'avaient été sous Pétain, et que le drapeau tricolore flottait un peu comme un rameau dans l'eau croupie d'un vieux bassin. Un fier élu à la main moite qui avait passé l'arme à droite et qui fouettait de la trombine nous dit: mes frères, désormais vous allez avoir un carnet pour affirmer vos origines. Vous avez reconnu Éric Besson? Il était à gauche avant, hein? Oui, maintenant il est guéri. Avec mon carnet citoyen, je vais pouvoir casser les reins aux apatrides de la pègre. Je le porterai en sautoir, car tout le monde doit savoir que mes parents ne sont pas nègres. Je suis un fils de l'Hexagone, et je ne permets à personne de plaisanter sur mon blason. Et si on me prend pour un Suisse, j'irai me plaindre à la police en leur prouvant que je suis breton. Je suis français de père en fils. Mon père a tété la nourrice d'un chamelier du Cotentin. C'est pas de la merde. Ma mère était fille de notaire et petite fille de son grand-père, et rempailleuse de traversin. Mon oncle Albert était un con qui cachait dans un cabanon un officier de la Gestapo. En 43, il fallait le faire en 43. Hein. Lui qui avait fait passer 2 juifs en Allemagne. Il ne voulait pas, hein, que c'est des juifs. Ma tante était née dans la Creuse, au sein d'une famille nombreuse, atteinte de l'impétigo. Alors, la plupart d'entre vous, surtout les jeunes, ne savent pas ce que c'est que l'impétigo. Dans les années 40. C'est pas drôle, hein, c'est pas drôle. Quand je vais dire ce que c'est, tu vas voir. Dans les années 40, l'impétigo, c'était des furoncles partout. On avait des boutons plein de pulls partout. Et comme on n'avait pas la télé, le soir, pour distraire, on les fait. On s'envoyait le pull à la gueule, comme ça. Maintenant qu'il y a la télé, c'est elle qui nous envoie le pull dans la film. Je suis un Français de pure souche, et j'ai toujours au coin de la bouche un bon rictus de franchouillard. Surtout dans les repas de noces, où d'un pas viril et véloce, je fais la danse des canards. Ça nous embouche un coin, hein. Un coin, t'as rien compris, toi. Je travaille dans les pages jaunes. J'ai même appris l'accordéon avec Jean-Charles Gros Colomb à la MJ de Touche-Ménois dans l'Ariège. Et je prépare les vins d'honneur pour régaler les ingénieurs des pompes à merde du crottoir. Attention, c'est important. Le jour du 14 juillet, je plante des drapeaux français sur les fenêtres de ma rue. J'ai même fait tondre ma pelouse quand en 1972, un Allemand s'est couché dessus. Quand sur la Méditerranée, le Boche revient à se faire bronzer, j'aime à lui crier « Vive de Gaulle !» Et d'un puissant revers de main, je claque la gueule à mon gamin qui dit « Pauvre con, c'est même pas drôle !» Patience, un jour il deviendra
chauvin et fier comme un Gaulois, pourvu qu'il boive autant que moi. C'était un extrait de Camping 3. Merci.